Mae'r Feirws a Yn y banc, ar yr ffôn, hyd yn oed yn teithio ar y lôn. Maen nhw'n mohan, does dim osgoi, fedri di'n ffeindio ffordd i fwy. Beth yw'r scam? Beth yw'r sgôr? Faint o leisiau sy'n y côr? Mae gen i rhifedd yn meddwl a rhifedd yn bris. Rhaid fesur popeth, rhaid talu'r pris. O Pontypool i'r pen draw byd, maen nhw yna o hyd. Esgidiau, oriau, Sudoku a mwy, mapiau, biliau, trydan a nwy, barddoni, ciosi, penblwyfi, cyflogi, fel clefyd, mae'r bywyd heb rhifedd yn rhyfedd. Fel y loteri, mae'n y swpeli gen